¿Sabías que la apnea del sueño aumenta con la edad? A medida que envejecemos, el riesgo crece debido a cambios en las vías respiratorias y pérdida de tono muscular. Pero en adultos mayores, los síntomas pueden ser menos evidentes. Fragmentación del sueño, somnolencia diurna, cambios de humor o memoria. Estos síntomas a menudo se confunden con el envejecimiento normal o enfermedades como Alzheimer. Pero es clave detectarla, ya que la apnea puede causar problemas graves como hipertensión, diabetes y enfermedades del corazón. Diagnosticarla y tratarla mejora la calidad de vida y la salud. Dormir bien es vivir mejor.